Yakobo bisimi tienye tano nebere yoka MCU muyebwe wadi ekerenyo asese muyebunge ya North Mugrange County ya Nyamira Jeremiah Ongaro niga akwanerete nigo akwanere kugendera kwa gachipara oimiye wadi eyo asese mo yabamenyi bororo nigo bagokire gatia mugendero ayo MCU Jeremiah Ongaro aikerenire asege keke guchakera chipara ebirasi bya ECDE amoni chinsoko aseba muboliri abeka mugendero chinsemo chionsi che wadi eyo burumusekito Steven Nyarikembure agotumanya subwagari Maegayo kwa BC ase keke omo MCA we wodi yekerenya se bunge ya North Mugrange me Nyamira Jeremiah Ongaro nigo haikiraniri gati ya magendro nene chipara icho chiagendere korosi wa ase keke kyabeira BC ase taro yensoko TV nigo gati ya chipara chiagenderete korosi wa na gukorerwa mune para ikorwa chisaria junction go cheskuru para ikorwa gesero bweri go cheyuero pare kurweke gogi gochirie chieri echogo ikabonega chigendrete koba chikobekwa emaram na gokorerwa boikeranu ebareye korukwa gesuro bweri lakini ekorukuru gesuro bweri yagenda baka yuero yebwatete chiwodi bere ere wodi yekerenyo ekabwate ne wodi yabokeira lakini no mwezi migwito ekerabege tomoro moyo igabege tekarubo isangana ende kabwata baka bokeira gasimbuye goba ni ndo tenge kure yana no na nyebe tera sarika osteraya amaendeleo na koroteki na roro kere bara ya beire bone chiro nkwanda tole buya abatora bari mu ngomyaka tole school bwango nigo gati yabamenyi bari bakwana n'ensoko TV bereire nka konye nigo yaberege gasi ngongu hanene asobo sombi nabo igoko begasi ngongu hasabaruire go ikasi nyagitari echibene tokorere gasi konyara twachandikire pareye unanje ngale ko kandero obusi nyomba gingwa kubwe lakini boni gaga ngogete egerekero musimu gwairete chikura narorire ne kura yane sinabegete tinabegete bube nagogete nkabugie sirimbi sana amana nande boni gando chene binte binge nkwanda tori go faiteka esauri tubwato mugambinka nando genderire gotokorere ga igombi yamano mwishimiwa ibara yagaire ngiya ainda magina yabe gituna ramaya abono nturaira matuko utache bare aende ndoje nayo yakonya bangina bakaba bagotuna ngira togoro kwa Ongaro ngambi yamano naende biyamano asenge yabe ose time sitanya korosi wa ba kurumaega in fact mbatoko gende kweke gogi ebare yerwete korwa igeke gogi ekabrosigwa mpaka esima moino aende gotoko iranelio mwesimi gwito Jeremiah Ongaro ngambu ya mono esengenjo gesasobisi emyakorire nene lakini toroche emeremo bunagendrete konyakora achiere chisipiti echi agokorera emeremo gego ika 2027 nabo konyoro emechando tobugate emengase ward yagusuire asense moyo mu MCA Jeremiah Ongaro nigereire atie magendro aikiraniri insimetinye meke maega yogochorwa sobochori bokebwa korekana sichi wodi chekerenyo yansiongo na nyamaiya ase korengana nera ikiraniri chipara ibirasi bya ECD nabo igo kongusera abantu amache kerenyo wodi nero yabo yo mwerio pi ase kenyingima na kichinga kichinyinge togotebanga njini njo omokogoti matiang asinga kichons aiga obokorri bora aiga ebare yobweri buna bakabate bire nabangina naende ntubwate bara ya nyanderema paka gekendo primary nero igete gitekobe ko muchanga morom unyakoba naende nyago sidiru nerebe ariye kigogi aiga kwerende mwanche kigogi goro paka moinurie chieri nero nda yabeire naende yaerire twakurira bo emirimo yokoreka kera tokogenda nyoen kwirenda aria chisaria ebara yarosi gubuneye nene netego paka nyoena ari wo mwakorio ogurukwa menya ebara narosirie nkomoroseri nyoe twarenge kominyokani chikura twanachake komoroseri ebara ogenda orobono iga ebiragitana obire ari rogoraria kwende chichuma ebara inkorosi gwere gochakira rocharia kerokoenda kwirende ekakanda kericho eba chibarango ngopasuande
bono igata ekende yonsi Ga yebira gita bia county ko be kwa meremo ase chi ward a ni go boigo ase ward ya nyochpa cyane ko bachiko uruanse yo mu MCA none gati yabamenyi basabire nganire bya kitaraikirani wa chikirani wo boikiranu kurwa ase para ye chisaria yo gotoka se ward ya Krenya se ya North Mogrango ime county ya Nyamira ingore patrensa ko TV ditera nyari Stephen Embonde.